hægri fjórir í vinstri þrá. Vinstri hægri fjórir í vinstri þrá. Hérna. 50, beint blind, niður, 70. Bílaklúbur Skagafjarðar var stofnað fyrir 27 árum. Katrín María, þú ert búin að vera í þessum klúbbi og leiðtogi hans um langa hríð. Hvers vegna fórst þú að skipta þér að þessu? Þetta er náttúrulega ofsalega skemmtilegu félagskapur og það er mikil spenna og gleði í kringum akstursíþróttum. Sumir segja að þetta sé bara hreinlega í vatninu að þessi áhugi Skagfirðinga á akstursíþróttum heldur að svo sé. Ég hef svolítið verið að fylgjast með akstursíþróttum í öðrum héruðum og það er eitthvað pínlítið öðruvísi í Skagafirði. Það er meiri þáttaka þegar hún er almennari. Það hefur alltaf verið mjög auðvelt að fá samstarf við yfirvöld sveitarfélagsins, við fyrirtæki, fá almenning til að taka þátt og gefa leið og annað slíkt. Og það er einhvern veginn, ég man einhvern tímann stónu til að fella niður keppnishald og það voru bara konur og kvennfélaginu sem að hittu mann út á götu og sagði hvað á ekki vera neinn valdi keppni, hvað þetta þýða á. Þannig að áhugin er mjög almennur og þegar ég hugsa þetta líka að ég ekki fjölmennari byggðalagi, þið skuli í raun og vera fjögur félög sem að innihalda access íþróttir af einhverjum toga eins og bílaklúburinn sem að ég hef verið hluti af í þessi 27 ár. En síðan eru hjólamenn með félagskap, fjórisunni jeppa deild og snælíf, vélsleða fólk, þannig að þetta snýst voða mikið, annarkvort hest eða hestu pleirist mér hérna í Skagafirði þegar ég hugsa það. Baldur varð Íslandsmeistari í rally ásamt Aðalsteini Símonarsinni í fyrra en þeir hafa keppt saman í nokkur ár og alltaf náða ljúka keppnum sem þeir hafa farið í en það er víst ekki mjög algengt. Baldur, þú ert að brasa eitthvað í bílnum fína, hvað ertu að gera? Já, ég var mikið að skreppa í bíltúr. Jú, gerna. Ég ætla að bjóða þér í bíltúr til þess að við getum komist eitthvað, þá þarf ég að sitja á bensín. Já, er það ekki bara út á stöð, eða hvað? Nei, það gengur víst ekki á þennan bíl. Nú? Við erum með svolítið hærri oktantölu. Já, hvað erum við með á oktantölu? Já, við erum með 106 oktan. Fæst það á Íslandi? Það er til hjá N1 skaffar okkur hérna blandu Þetta er mjög tjúnaðar turbóvélar í þessu. Já. Og þær þurfa gott eldsneyti. Mm-hmm. Þannig að þú setur það á. Já. En þessi bíll út af fyrir sig, hann er nú ekki bara eitthvað venjulegu, sko? Nei, hann er nú ekki alveg, þetta er sko, í grunninn er þetta bara venjulegu Subaru. Já. En Tommi Makkinen, fyrirvöndi heimsmeistari í rally, hann smíðaði hennar bíl út í Finnlandi 2007-2008. Akkur á þennan? Þennan bíl. Já, hvað segir? Og hvernig komst þú yfir hann? Hann var keyptur hérna nýjur sem ég segi 2008. Páll Harðarsson í Keflavík keypti hann frá nýjan. Mm-hmm. Og keypti á honum 2008 og 2009. Og eina keppni 2010 minni minn. Síðan var hann bara búinn að standa inn í skúr og hérna hafði ekkert verið notaður. Og hvað hefur hann sem aðri bílar hafa ekki? Hann er náttúrulega, þetta er vel smíðaður bíll og hérna feikilöflugur. Mjög góða fjöðrun, góða bremsur og bara vel útbúinn. Er það það sem að rallybílar þurfa að hafa? Já, eða það er að ná árangri. Það er svona, fjöðrun og bremsur eru mikið atrið og aflið líka. Já, og vera snöggur upp í höndum. Já, já, já. En við erum reynda með svona, sem sagt, alheimsreglur í rally. Það eru hámark 300 hestöfl. Já, það er þessi? Þessi svona slagar í það, að vera 300 hestöfl. Og Baldur er ekki nema 4.5 sekúndu að koma bílnum upp í hundraðið. Að sitja í rallybíl er ansi ólíkt þegar verið í venjulegum fjölskyldubíl því að þú ert með 60 punkta belti, hjálm og alla græður. Já. Þú ert vel spenntur, þú hreyfist ekki neitt, sko, þú ert bara fastur. Nú mætti halda að Baldur hefði gert lítið annað en að keyra rallybíla ævina, en svo er ekki. Ég pröfaði ekki rallybíl að keyra rallybíl fyrir 2010. Hvað er þetta að segja? Hvernig getur maður náð svona árangri á skömmu tíma? Þetta er í vatninu. Þetta er í vatninu. Já, og þannig fer það í blóðið og... Góður. Ég held að þetta er þannig. Já, eigum við að skella okkur í þetta? Við erum að setja hérna, við skulum setja fyll á hann. Já. Eins og þið sjáum þá er hérna ekkert sull hérna bensín. Þetta er svona alveg útbúnaður. Já. Svo er þetta, höfum við bara með okkur í servicebílnum. Já. Og þurfum alltaf að fylla á milli leiða. Já, ertu með tunnuna með? Ég verð að hafa hann með mér því að maður setur aldrei meira bensín en maður þarf kannski fyrir hverja leið til að þyngja hann ekki. Já, miskri. Og ég er nú búin að eiga alls konar bíla meðal annars 8-sílindra öfluga bíla. Mm-hmm.
sem eigið hann miklu, en þessi slær allir við. Hvað eigðir hann á 100? Í sparakstri, miklu sparakstri þá gætum ég komið honum svona 35 á 100 inn á sérleiðar með svona 70-80 lítið. Bjóstu við því þegar þú settist upp í bílinn 2010 að þetta yrði myndi heldtaka þessum? Nei, veistu. Ég náttúrulega byrjaði ekki á þessum bíl fyrir bara í fyrra. Já, og vinnur Íslandsmeistaratitilinn á þessum bíl? Já, já. Ég var á mun, afl minni bíl fyrst, sko. Mm-hmm. Ég kaupi, svo kallan non-turbo bíl, 2010. Mm-hmm. Kefti á hann fyrst í Skagafjörðurrally. Og tók tvær aðra keppni það ár. Og svo kefti ég tjónaðan bíl, svona Impressu, sem að... Það var 2011. Já. Og smíðaði hann frá grunni, semst bjó til rallybíl úr honum og kefti á honum 2011. Hvernig kefti? Það búið að ganga ýmsu þetta. Þeins það ár held ég að hafi verið þrisvar sinnum sem ég vantaði eina sekund til þess að ná fyrsta sæti. Þetta var svona, og ég var alltaf svona alveg við þetta sko en ég náði ég aldrei alveg. Fyrr enn í fyrra? Já, í fyrra þegar ég kem á þennan bíl sko, þá sem sagt náði ég sigur í heildarkeppninni. Þeir félagar Baldur og Aðalsteinn hafa tíð til að verja í ár sem setur auðvitað pressu á þá, ekki síst á heimavelli. Svo er Skagafjörðurrally, það er alltaf hérna á sama tíma. Það er alltaf helginni fyrir Verslunarmannahelgi. Það er búið að vera það í mörg, mörg ár. Mm-hmm. Og það verður engin undan tekning á því? Nei, það verður haldið hérna og verður sennilega sambærilegt bara við höfum verið með síðustu ár. Við keyrum upp á Þurafjalli, fengum að nota gamla Þurafjallsveginn að hluta og nýja veginn og loka veginn. Við byrjum þar venjulega á föstudögum, þá tökum við Þverafjall og höfnina hérna, sem mjög skemmtilegt. Mm-hmm. Og svo það Mælifellsdalurinn. Hann er einhver skemmtilegasta rallyleið á Íslandi í dag. Ég get hérna ekki beðið lengur. Nei. Nú langar mig svo að fá að fara með Íslandsmeistaranum í rally í þennan flotta bíl. Ég held við séum alveg verið að tilbúin, sko. Það er ekki dropið.